Ignorar el ronquido puede afectar a tu corazón. El ronco es nocturno, que la mayoría de las veces pasamos desapercibido, es un síntoma común que se presenta en las enfermedades del sueño, que de no ser atendido a tiempo puede condicionar a problemas cardiovasculares, por ejemplo, infartos al corazón, arritmias cardíacas, insuficiencia cardíaca e hipertensión. Es por eso que si presentas roncus nocturno, lo atiendas a tiempo y evites estas complicaciones. Yo soy el doctor Zahir Garibay, especialista en otorrinolaringología en la Riviera Maya. Otorrinomeds, la especialidad cerca de ti.